Grade 3 isiNdebele sikhangelenini ukusetshenziswa kolimi. Sizaqala sikhangele inkondlo. Inkondlo yethu ithi ziyabuya inkomo zakwethu. Sizakhuluma kakhulu namhla ngenkomo. Sikhangele inkondlo. Ziyabuya inkomo zivela emadlelweni aluhlaza, ezochago zikhona, zenyama zikhona. Khangela ubone yimihlobohlobo yenkomo, amajongosi, amathokazi. Kwakuhle epulazini, kuyasetshenzwa bo, kuyadliwa bo. Kuhle kuhle bantu. Lapha sikhulunywa ngenkomo. Inkomo sonke siyazazana. Inkomo zinyamazana zihlala ngaphi? Inkomo zinyamazana ezihlala ngaphi? Zihlala ngaphi inkomo? Yebo, Sikhanyiso. Esibayeni. Esibayeni esikabani? Zihlala ngaphi? Esibayeni kodwa zihlala ngaphi? Isibaya singaphi? Thadiwa. Zihlala ngaphi? Thadiwa. Yebo, Mel? Ekhaya. Ekhaya, yes. Khanyiso zihlala esibayeni ekhaya. Kuthiwa kule nkomo zani? Zisinikani ke nje inkomo? Michelle? Zisinika inyama. Inyama, uthi mnandi bakithi inyama yenkomo zibuye zisinikeni. Mel, sibuye sitholeni? Uchago. Chago, amasi bantu. Amnandi amasi. Kumbe uchago luluhlaza. Lumnandi nxa sulunatha usithi grrr, grrr, grrr. Zinkomo lezo. Kuthiwa kule mihlobo yenkomo. Kulani? Enkomeni la, Mthembala, kuthiwe kulaziphi? Kuthiwe kulaziphi inkomo? Kulamajongosi. Ijongosi liyinkomo engakabi ndala kakhulu. Kuthiwe kulamajongosi njalo ngenduna. Kwathiwa kulani njalo? Amathokazi. Amathokazi ngezinsikazi lazo azinkulu kakhulu. Bese kusiba njalo lezinye amawasakazi. Iwasakazi yinkomo endala enkulu ensikazi. Ibalethikazi lisitshela ukuthi yinkomo ensikazi. Inkunzi ke inkomo enjani? Inkunzi ngeyini inkunzi? Inkunzi ngeyini Mel? Indoda. Yenduna. Inkomo akulaa nkomo eyindoda wena. Ngenduna ngenduna. Kanti inkonyane ke kuyini inkonyane? Inkonyane? Thadiwa, kuyini inkonyane? Thadiwa? Inkonyane kuyini Mel? Isikazi. Hayi, inkonyane ayisiyensikazi. Kuyini Michelle? Zama inkonyane. Inkonyane Michelle? Yebo Thadiwa, sizwe uThadiwa. Natshonasi. Yini? Kuyini Thadiwa sizwanga?
Tatiwa ngikhuluma lawe. Tatiwa ngikhuluma lawe. Ngithi uthe kuyini asizwanga. Tatiwa uyangizwa? Lapha. Hayi ungabhali khuluma. Yebo. Khuluma. Uthe kuyini? Ne? Ngamathonasi. Ngamathole angithi inkonyane ngamathole amancinyane zinkomo ezincinyane umntana enkomo esanda kuzalwa yinkonyane. Inkonyana very good. Kanti ke nje inkomo zidlani zona? Ziyadla isitshwala ngithi. Sikhanyiswa. Inkomo ziyadla isitshwala. Siyaziphakulela zidla. Hayi. Zidlani sikhanyiswa? Zidlutshani. Zidlani? Utshani. Ye, zidla utshani uzithola egangeni zigunda utshani. Ziyadla kakhulu utshani ye. Ziyadla. Sitheke nje umntwana enkomo kuthiwa kuyini? Omncane osanda kuzalwa. Sithe kuyini Mel? Oh. Lithole. Hayi. Asothole. Umncane osanda kuzalwa. Yebo Michelle? Michelle? Network. Inkonyane ye, network ayikho stable. Inkonyane. Very good girl, very good. Yinkonyane okusanda kuzalwa yinkonyane. Kungakhulakhula sekusiba lithole. Kule nkomokazi, inkomokazi yamunyisa. Nxa ilochago olulutshwana, inkonyana ilamba. Kuthiwa inkomo le injani inkomokazi layo kuthiwa ngenjani? Ilochago kodwa inkonyane kayisuthi ngazimunye ithini inkomokazi le ile chago olulutshwana. Kuthiwa iyisigqala. Kuthiwa yini? Isigqala. Yes, la GQALA gqala. Inkomokazi le ilochago kodwa lulutshwana. Uchago angithi inkonyane la iyabe ifuna ukudla khonapho imunye. Lathi sifuna ukuzosenga kodwa enkomeni eyisigqala asikwenzi ngoba uchago lwakhona lunjani? Lulutshwana. Right, siyasizwa inkunzi nxa ukukhala kwayo sithi yenzani inkunzi? Nxa uyizwa ikhala ile sithi yenzani? Ukukhala kwenkunzi yikwenzani? Sithini isikhanyiso nxa inkunzi ikhala? Sithi uyayizwa inkunzi yenzani? Sithi iyabongolela. Sithi yenzani? Iyabongolela inkunzi. Kayihlabi umkhosi. Hayi, ayikhali kodwa sithi iyabongolela. Ye. Abafana bakuthanda lamankazana ukusengela emlonyeni bahambe ngaphansi kwenkomo bafike bathatha umbele wenkomo bakhamise basenge. Sithi kwenzani khonokho? Ukusengela emlonyeni, bengasengi esiganwini bathathe uchago baluse ngekhaya kodwa bona bahle bayeni bafike bakhamise ngaphansi kombele wenkomo bathi bazinathele bona basenge. Sithi ikwenzani? Ukusengela emlonyeni ikwenzani Mel?
Ikwenzani? 正规 Kodwa uyakwazi angithi? Ye, ikwenzani Michelle? Sake sakhuluma ngakho la last term. Sithi abafana benzani? Inkomo nxa besengela emlonyeni. Ikwenzani? Ikukleza. Ikwenzani? Ikukleza. Ikukleza. Abameleli ukuthi uchago ke luye ngekhaya engxenye bangani luncitshwa. Bahle bethi bangabona inkomo bengakasengeli esiganwini, uchago lusengelwe esiganwini angithi. Bahle bagijime bakhamise basenge balunathe bahambe izisu sezibomvu. Ani siyakhumbula okwezisu sezinjani? Ngobani ke njabalala izisu zibomvu? Ngobani? Yebo men? Ngusipho Lonhlanhla. Babe kwakwenze njani? Sikhanyiso kwakwenze njani baze balala izisu zibomvu? Sikhanyiso? Bathiya inhlanzi. Ye, basebesenzani sebethi inhlanzi? Bathi inhlanzi izisu zababomvu. Osipho Lonhlanhla bathi inhlanzi izisu zababomvu. Yebo. Yebo Michelle? Bayipheka basebesidla. Bazipheka bafaka isawudo badla izisu zababomvu. Ye. Sile iwasakazi. Anti sile inkomo iwasakazi. Inkomo enduna kumbe ngensikazi. Iwasakazi. Sithini? Yebo Mel? Iwasakazi. Ngithe nxa kulokazi sithini? Asiqedisa ngokazi. Induna kumbe insikazi yini? Inkomo okuthiwa iwasakazi. Yebo Michelle? Michelle? Ngenjani inkomo okuthiwa liwasakazi? Induna kumbe ngensikazi? Hayi sikhulumile phela lokhu sesidlula kini. Ngithe ngenjani? Thathiwa inkomo eyini iwasakazi. Ngenduna kumbe ngensikazi yini? Iwasakazi. Inkomo enjani? Yebo men? Ngensikazi. Ibale lithi kazi litsho ensikazi. Iwasakazi inkomo ensikazi. Inkunzi ke? Inkunzi inkomo enjani? Michelle? Inkunzi? Yebo Sikhanyiso? Inkomo enduna. Inkomo enduna engathenwanga. Inkomo enduna etheniweyo sithi kuyini ibizo layo? Enduna etheniweyo sithi kuyini? Inkunzi induna ayithenwanga. Etheniweyo ke sithi kuyini ibizo layo? Sikhanyiso? Etheniweyo? Tamburi, kuyini etheniweyo? Thathiwa? Yinkabi. Etheniweyo sithi yini? Inkabi. Etheniweyo yinkabi. Enduna yinkunzi. Inkomo ke leyana esikhulume ngayo elochago olutshwana sithe kuyini? Sakhumbula. Ngikhulumile. Inkomo elochago olulutshwana sithe kuyini? Michelle? Inkomokazi. Sizaxabana liyabona njani? Asoze sizwisisane.
soze sizwisisane. Ile bizo ngithe iyini inkomo elochago olulutshwana. Michelle. Isigqala. Very good girl. Iyisigqala. Iyini Mel? Isigqala. Thathiwa inkomo elochago olulutshwana. Thathiwa. Isigqala. Yeah. Bianca. Bianca. Isigqala. Isigqala. Yeah. Kulungileke kusukela ke kuviki ezayo sizilungiselele siyaqalisa ama 6 weeks test ethu esiyakhangela konke khonokho esikufundileyo sigqala. Ozisu zibomvu. Kuyini okunye sakufundayo ke sikukhumbule? Safundani? Sivulile 7 uSeptember mbani ke nje ngesindebele. Mbani uSeptember? Mbani omkhumbulayo ngesindebele? September. Mbani ngesindebele? Ubani? uSeptember. Yebo Mel? Umpandula. 7 Mpandula kuviki ezayo. Siyabe sesibhala konke esikufundileyo. Siye kukhumbula osigqala siyabafuna okunengi ozisu zibomvu konke sakufundayo nxa ukuhoqa ukulayela. Anti siyakhumbula? Yes. Ngakho nxa umuntu ehoqa ubanga umsindo ngani? Ngamakhala. Nxa ulayela uyabunjani isikhanyiso? Yabusifa. Susifa. Bantu bami lingasalisilwa. Lingile mali, liyegebha lithathe imali. Mina sengisifa. Senlayela. Nxa uphuma igazi sathi wenzani? Sengisikile la, semphuma igazi. Yikwenzani ukuphuma igazi? Yebo sikhanyiso. Uyopha. Ophuma igazi wenzani? Uyopha. Uyopha. Angithi ogodolayo ke wenzani? Nxa ugodola Mel? Uyaqhuqa. Uyaqhuqa. Angithi okhwenyezayo ke khwenye wenzani okhwenyezayo? Sakwenza mani lokhu sakwenza. Okhwenyezayo ke ngowenzani? Uyaqhula. Liyekukhumbula konke lokhu. Uyabuya emhlolisweni. Okhwenyezayo uyaqhula. Inkomo elochago olulutshwana yisigqala. Iwasakazi yinkomo enduna. Inkomo enduna? Hayi. Iwasakazi. Inkomo enduna. Inkomo yini iwasakazi? Bianca. Inkomo ensikazi. Ukazi lo anuthi ukuthi ngensikazi. Amankonyane asengwa lapho. Amankonyane asengwa. Sikhanyiso asengwa. Awasengwa anjani wona? Indaba engasengwa. Indaba abankonyane engasengwa. Ayikelelwani kusengwa Mel. Ngoba lochago oluncane. Amankonyane alochago oluncane. Alochago oluncane Mel.
Amankonyane. Khathi inkonyane sithe kuyini? Sithe kuyini inkonyane? Michelle, kuyini inkonyane? Inkonyana ngumntana wenkomo Kanti manje- esanda kuzalwa. Esanda kuzalwa ngitsho. Manje singayisenga yebo isanda kuzalwa sisiyasengwa. Hayi. Amankonyane awasengwa. Ngizalinika umsebenzi. Ngizafuna kusukela ku-number 1 kusiya ku-5 ubhale phambili liqiniso kumbe hatshi. Ngesikhiwa sithi true or false. Wena uzabhala nxa kuliqiniso phambili liqiniso. Nxa kungasoqiniso uthi hatshi. Ubususiyabhala ku-6 kusiya ku-10 ukuthi lokhu yikuphi uzakhetha. Ngifuna ubhale imitsho egcweleyo. Asambenini siyahlangana kusasa selibuyela kuMiss wenu selimelele. Bye bye.